Torna mi ewro ya xêrê mi gureto, vana pîrkê mi rê mesela çingilana xo qesey bike. Ma ez bi xo nîya şoyro serê mi dejeno baw. Mi şan de jû aspîrîne werda. Serê sîr werdo. Ma doman kulê oda ver remê şî. Vanê to sîr wena. Ma sîr mewrê, qa tansiyon dano mi ra, mi beno. Ewro zerrê mi zaf eşeno. Kes çin o mi rê jû kilame vajo, awa. Derdanê mi tera kero, awa. Ma bême mesela çingilo. Nika ez çingilo ra zaf hes ken. Anîya ke qalê çingila kenê dinya mi sona. Ta morekê gosarî anê erzenê vileyê xo. Anê nîstanî. Anîya ez ci ra hînî hes keno ke îndî honde beno. Ez şono, mayîs cêno, mayîsê mêrik cêno, şono mağaza, moreko ano ebe çento, ebe laylono. Ano çê de nano ro, ano çê de nano ro, nano pêser keno vilê xo, nano pêser keno vilê xo. Rojê mêrik ame qarîya, va ke nê nê, tenê mayîşê mi cêra kulî. Cingil mingilo de peranê mi dana. Ma, ez bîya emeklî. Ti mayîşê mi kulî bena kena çingilina. Zilfa zimiline. Nafa kî şar to ra vano zilfa çingiline. Ma va şoro de, va şolo de. Ma zimêlê mi nayê xo rê. Ver pirnikanê mi de kam rê çi? Ma, îndî xeybetîyo. Çi xeybetîyo, çi xeybetîyo. Îndî forqê danê xo rê. Gezik to ci vato bê na serê, şo a serê, vato kaxta bîya na hetê, bera a hetê. O kî vano ke ez xeybetîyo. Herê mi nivano ke ez xo dest ardo berdo şarî. Çi baqil o. Ma şima rê ke vajî. Mi rê dê da pera baw, ma nêxsîyar jûbîn ser de. Peynîya peyêne mi mayîsa karte, karta mayîsê de gurete kerde verê puçê xo, ma va ke naye ra tepîya ti şikîna mi ra çî vaje. Ha? Kot be o pixin. Ma anka sima sona ne keyfê xo çik de bêro. Xo rê cêna ana nana ro. Bawo ke ez ke anîya merda. Anî çingil mingilanê mi kulî mi de hard kerde. Ma ewro zerrê mi zaf eşeno, awa. Na dêftîyo ke mi xo rê morekî nêguretê. Xo rê mi dejene, nişkîn şorî. Ma nişkîn şorî çîle. Anê dolmuşçî kutik yanî, ti nişena ke dolmuşe ra ti vana belkî. Anîya pepo tiyaro, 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 tiyaro ke. Anîya hewa ra şona. Ma tu dî Mirtezayê mi kî kewt bî deşî. Mi qedaya to gurete Mirteza, daîm ma qayt anîya. Tiyara ken têna mi vîrî. Ma. To, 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 to. Anê nişeno pira bawo, nê hînî şonê, hînî şonê, lawo belkî şima qey refa nêresê. Anê şoferê mêlê mêlû çîlî pepo, rojê beter anê xo ser de, anê ma ser de kî. Ha? Bê şima rê mesela çingilanê xo qesey kî. Bawo, bawo. Anê ez doman o. Domanê nîyo, şivik o anîya tayê. Îndî tayê perro. Perro azetîn îndî. Bawo nê çingil mingilî nê çîya ra ez se hes keno, ez can dano, ez rûy dano, ez vano anîya mi rê moreka bîyarê, mi rê goşara bîyarê, mi rê nîştana bîyarê. Ma, anîya jû ke o çax morek bidin mi, vatê mi de biremê, mi xo rê tey remenê ha. Ma, îndî hînî bizanê. Anê kotbeyîyê ma. Mi rê tayê çimî mimî yo rindek ardbî, coka ez kewto re dima mi, tayê çingilî mingilî, tayê bazinî mazinî ardbî coka. Ma ez xapito. Şima rê ke vajî, çerçî amo dewa ma. Anîya citê goşarî hînî rindekî, hînî rindekî, hînî rindekî. Guretê kerde no hetê verî. Ez şîyo qatê goşare keno bawo. Zerre mi şî. Mi va apo, anî goşare bidim se beno. Va ke bota şo, bê mirada bê çaxê. Perê to esto ti goşare cêna. Şo maya tu pî to bêrê bijî. Mi va maya min pî mi ware der. Va ke şo, goşar moşar çin. Ma ez se bikî? Mi va apo qidaya to cêna, apo belaya to cêna, apo qidaya ningan de, apo dest û paç ken, se kena nê ez van çin û kutik nêno raye. Va ke en peynî de va şo tayê pirç bîya. Ez dan to hînkê hêrs. Şerefsiz. Ma, şima ra ke vajî ez şo mal kulî ware der o. Ne lenga, ne laşa, ne pirç o, ne çû. Ez şima ez çi bîyarî ez a feqîra hêsîrê. Mi şî qatike kutikê ma hewsîye de gino wara. O ma va ma pirçê xo dî. Mi kutikê xo ro çikit. Guret berd. Kerd laylonê, fekê laylon hînî kîp şidena, ma va ya mekir mevîno. Mêrik laylonê xo guret na re tartû ser. Guret çingê o pey kerd. Goşere mi day mi ez şîyo. Ez şîyo mi xo xo de va he. Fekê pî ap de kerd, ap xapit. Ez tekito şîyo orte dewe. Lê çêno. Goşaranê xo misnen ci nîya. Keyf ken, çênî vanê to kotî ardî, kotî guretî. Ma va pîrika mi pere do mi, mi gureto. Pîrike, pîrike kî guna xo nêdêne ma bao. Ma mesela goşaranê mi kenena. Roja bîne pîyê mi ware ra ame, qat kutik kerd, va ke nê nê erê dayê, nê kutikê ma rê sey bîyo? Ma va apo ez çi zano de, kutik o. Va ke nê nê wile nê kutikê ma rê çî bîyo, nê nê erê nê qey tu ke eşto? Ma va ez çi zano, ez beytarê kutik o, ez bekçî verê kutik o, kutik qey tu. Şo xo kerd bir mira ra ya ki şar ma rê derman çî do ci, tu kirişno ma ez. Sey bikî? Va ke nê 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 zina bêçax, bêmrada bêçax onca çar nê kutik ser. Qajîya xo zano mêrik. Ma va taw nîken nîken, va ke tu ke xo rê şîyo rind o. Tixtor mixtor televîzyona de vanê kulî tuk vîtamîn cêno, tayê rind bo, tayê gilo gon bo kutik. Ma pêra fetela mi dime ez şû. Ma qeda ez şima guret. Anî amka xo rê goşara, moreka, bazina, nîştana. Anî ti de her nîştane mi senên, qa her go nîştane mi anî welat ero. Mi rê çûnîyanê burişt amka şima xo rê keyf bikero. Ma se ben? Ma qeda ez şima guretêne. Anî Alman ra, anî Amerîka ra, anî Fransa ra, ay ke kulî mi sêr kenê, lênan çimanê dîna ra, ay ke Varto de. Şima ra ke vajî anî kulîna tek tek silam ken lênan çimanê dîna ra. Ma qeda bela ez şima. Ma, anî ez şon tixtor kî tixtor vano çok güzel olmuş teyze. Aa, bileziklerin, yüzüklerin çok güzel. Ma qeda teyze kurban olsun. Sen hani bana tansiyon ilacı yazıyor. Ben seni veriyorum o kadar. He canım, sen insan tînî merda. Ma sata xatir bi şima, şima ra zaf hes ken.